Хусан хулинче пулнӑ инкек ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине тепӗр хут ҫирӗплетет. Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫак ҫивӗч ыйтупа канашлу иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ертсе пычӗ. Сыхлӑхпа хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе явнипе пӗрлех вырӑнти шкулсен кулленхи пурнӑҫӗпе те паллашрӗ вӑл. Апат сивӗ пулни е тата подливӑсем пулманни иккӗмӗш блюдӑсем валли час-часах пулать. Ачасем апат ҫиесшӗн мар. Паянхи тӗлпулура министрпа тӗл пулнӑ ҫӗрте каларӗҫ, пурте ҫиеҫҫӗ тесе. Тӗрӗссипе, ачасем апат ҫимеҫҫӗ шкулта. Кайса лараҫҫӗ ячӗшӗн, мӗнле пулнӑ ҫаплипех лартса хӑвараҫҫӗ. Ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те шкулти апат пахалӑхӗпе темиҫе ҫул кӑмӑлсӑр ӗнтӗ. Шкулта 600 ытла ача вӗренет. Апат пахалӑхӗ пурин те пӗр пек пулмалла, сӑмахне малалла тӑсать Алина Карпова. Ачасен выҫӑ лармалла мар, вӗсен ҫимеллех. Ҫименни сывлӑха сиен кӳрет, тет вӑл. Вӗренекен амӑшӗн сӑмахӗсемпе шкул столовӑйӗнче ӗҫлекенсем килӗшмеҫҫӗ. Ир ҫинче пирӗн сивӗ апат пулма та пултараймасть. Плита ҫинче ӑшӑнса та лараймасть. Плита ҫинче вӗресе тӑрать, ӑшӑ апат пиҫсе тӑрать. Ушӑ ачасем ҫиме килеҫҫӗ. Хӑш вӑхӑтра вӗсем илсе кайма пултарать апачӗ? Эпир ӑна пӗлейместпӗр. Яшка 75 градус ӑшӑ пулмалла. Иккӗмӗш апат вара 60 градус. Ҫак йӗркене тивӗҫтернине кашни кунах ятарлӑ ушкӑн тӗрӗслет. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева ашшӗ-амӑшӗн тӗрӗслевӗ пулмаллах терӗ. Малтанах асӑрхаттарса мар, тӗрӗслеве ӑнсӑртран, систермесӗр килмеллине палӑртрӗ вӑл. Тепӗр ҫивӗч ыйту – кадрсем ҫитменни. Районта пурӗ тӑхӑр шкул, вӗсенче 137 вӗрентекен ӗҫлет. Юлашки тӑватӑ ҫулта пӗлӳ ҫуртне тӑватӑ ҫамрӑк вӗрентекен кӑна килнӗ. Район ертӳлӗхне ку, паллах, пӑшӑрхантарать. Вӗрентекенсене вӗсем тӗллевлӗ мелпе хатӗрлесшӗн. Ку ыйтӑва татса пама «Земство учителӗ» программа та пулӑшмалла. Чутайсем унта хутшӑнма тӗллевлеҫҫӗ. Ҫамрӑксене ялти шкула илӗртме тивӗҫлӗ майсем пулмалла. Ку ыйтӑва та тимлӗх уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта кӑна икӗ шкула тӗпрен юсанӑ. Виҫӗ шкулта чӳречесем улӑштарнӑ, тӑрӑсене ҫӗнетнӗ. Кӑҫал Хусан ушкӑн шкулне тӗпрен юсамалла. Кӑҫал пире правительство ҫак шкула тӗпрен ҫӗнетме 19 миллион укҫа уйӑрса панӑ. Икӗ эрне каялла пирӗн пулчӗ мӗнле калас-ха, ҫак тендер тепринте паянхи кун ҫак шкулта та ӗҫсем уже тапраннӑ. Канашлура ҫавӑн пекех вӗренсе тухакансен пӗлӗвне тӗрӗслессипе, ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Ульянов.